Estamos con Annette, una paciente que tiene un bruxismo inicial. Principalmente mis malestares son dolores de cabeza, mucha tensión muscular a nivel del cuello y por supuesto de la mandíbula. Bien, Annette, vamos a hacer un estudio de tu caso, un montaje en articulador. Vamos a tomar los registros necesarios, radiografía, fotos, y con eso vamos a través de la bioestética, solucionar tu problema. Así que tranquila, que va a andar todo bien. Gracias. Ríete un poquito, lleva los dientes hacia adelante, perfecto. Observen que el canino ha perdido la punta que debería tener, ni el superior ni el inferior. Este lateral está girado, le falta estructura dentaria por dentro, al igual que los centrales. Se han ido desgastando. Abre un poquito. Los inferiores tienen un pequeño desgaste acá. Y muerdan, observen al hacer guía anterior que no topan estos dientes, topan los laterales y los centrales están desgastados. Y pueden observar que aquí deberían topar solamente los caninos, pero topan los dientes posteriores, lo cual es absolutamente normal porque se activan grupos musculares que originan dolores de cabeza. En esta teleradiografía vamos a poder analizar el problema que tiene Annette a nivel de la columna cervical. Podemos ver que la curvatura normal de la columna cervical está perdida, se encuentran estas primeras tres vértebras, el atlas, el axis y la tercera vértebra cervical contraídas. En esta otra radiografía frontal anterior de cráneo, nosotros podemos ver que la línea media craneal que pasa por el centro de la nariz y que tiene que pasar por el centro de los dientes no calza con la columna cervical. Estamos en la sesión de toma de registros de Annette, en la cual vamos a sacar los registros de mordida y la relación craneal que ella tiene. Con esta lámina dorada nosotros estamos tomando la mordida de ella y la estamos adaptando a boca. Abre un poquito, Annette. Nosotros podemos ver ahora que tenemos el material de impresión con la mordida de ella en la lámina dorada y podemos hacer el montaje en articulador para determinar el plan de tratamiento de bioestética de la Annette. Ahora nosotros vamos a sacar con este arco facial la relación craneal con la maxila y poder tener una correcta mordida. Ya. Abre. Y ahora hacemos el retiro. Con estos datos nosotros podemos montar en articulador y podemos ver el plan de tratamiento definitivo de ella. Estamos en la tercera sesión de bioestética con Annette. Hoy día recuperaremos el tejido perdido dentario a través de resina por inyección para ir tratando el bruxismo. La paciente ya está anestesiada, ahora vamos a proceder a pulir los puntos proximales y a colocar la resina por inyección. A continuación vamos a colocar teflón en los dientes vecinos para que la resina se guíe y reconstituya el tejido dentario en cada diente. Ahí tenemos el teflón colocado. Ahora tenemos el diente aislado y procederemos a hacer la resina. Este es un material que se coloca en el diente y así se va preparando el diente para que reciba la resina y que se adhiera. Este es un adhesivo que se coloca en el diente para que la resina por inyección se adhiera netamente. En este momento estamos inyectando la resina y ahora se está polimerizando. La resina por inyección ya está hecha, lo que falta son retoques finales, pulido, pero en sí se ve un diente más grande que el resto porque en sí los dientes crecen para recomponer el tejido perdido. Ahora haremos los dientes de los lados para que ustedes puedan ver paso a paso y el caso final terminado, pulido, lo presentaremos a continuación.
Como pueden apreciar, hemos hecho crecer los dientes por resinas por inyección, falta el pulido y hemos hecho diente por medio para que se note cómo lo hacemos crecer. El paso siguiente ahora es terminar las resinas una a una, toda la boca y poder ver la estética final de ella. Estamos en la última etapa del tratamiento con Annette. Ahora vamos a chequear la mordida. Según las marcas que nos deja el papel articular, podemos ver que los topes de mordida están correctos y ahora lo que tenemos que hacer es colocar el plano de relajación para mantener esta mordida en el tiempo y así frenar el próximo. Esto calza perfecto en tu boca. Ahora lo vamos a probar. Abre un poquito. Ahí estamos. Muerde. Muerde. Podemos ver los topes de la mordida. La oclusión está pareja y está pareja con el plano, entonces esto se mantiene parejo en el tiempo. Hemos terminado el tratamiento de bioestética con Annette. Nosotros estamos muy contentos con el resultado. Ahora el trabajo depende de ella y la mantención de esto. Cuéntanos, Annette, ¿qué te ha parecido todo? No, para mí ha sido fantástico, todo se notan a la vista los cambios, la mordida está muy estable, así que muy contenta y muy agradecida. Muchas gracias a ti, bien.